Wann déi Lénk an de Gemengerot kommen hei an der Stad, da geschitt och e bëssen dat, wéi dat wat geschitt ass 2009, wou déi Lénk an der Chamber gewielt ginn ass. Dat heescht, et wäert eng aner Stëmm ze héiere ginn, eng Stëmm, déi géint de Mainstream geet, géint de liberale Mainstream geet, eng Stëmm, déi sech fir Leit suergt, wou sech aner Parteien net méi suergen, all déi, déi schaffen an déi dofir suergen, datt d'Gesellschaft funktionéiert. Wa mer an de Gemengerot erakommen, da gëtt et eng grouss Prioritéit an eisen Aen, dat ass de Logement. Dat heescht, éischtens muss een dofir suergen, datt déi aktuell Mëttelen, déi d'Gesetz schonn zur Verfügung stellt, datt déi wierklech benotzt ginn, fir géint Spekulanten virzegoen a fir och kënnen weiderhi Wunnenge massiv ze bauen, well Gemenge kënnen och Bauhäre spillen an dofir kënne se och méi bëlleg Wunnenge fir hir Leit bauen. Dat muss geschéien, dat ass dat, wat quasi net geschitt. Dofir wäerte mir eis asetzen, dat ass eng Prioritéit. An dann natierlech d'Energie. D'Stroumnetzer musse erëm an der an ëffentlecher Hand kommen. Dat heescht, mir wäerten alles dofir maachen, fir déi Stroumnetzer ze rekommunaliséieren. Dat heescht, fir datt d'Leit hei an dëser Stad erëm eppes ze soen hunn iwwert hir Energieversuergung. Waasser ass eng knapp Ressource, dat wësse mer. Waasser ass awer och eng wichteg Ressource fir jiddereen. Et kann net sinn, datt ee fir den normale Gebrauch vu Waasser muss extra vill bezuelen, wéi dat elo gefuerdert gëtt. Dofir si mer der Meenung, datt engersäits bis zu engem gewëssenen Niveau, bis zu enger gewëssen normaler Consommatioun vu Waasser, d'Waasser gratis bleift. Driwwer muss een ëmmer méi blechen. En gros, Deen, dee sech wëllt wäschen, drénken oder kachen, dee soll dat roueg kënne maachen. Deen, dee seng Piscine fëlle wëllt, dee muss natierlech blechen. Dat ass sozial an ekologesch. Mir hätten och gären, datt d'Gemeng méi aktiv gëtt an der Aarbechtspolitik. D'Gemeng kann Aarbechtsplaze schafen an dobäi brauch d'Gemeng och nach Aarbechtskraaft a gewësse Servicer, déi ënnerbesat sinn oder déi ee muss nach weiderhin ausbauen. Ech denken nach just un d'Educatioun oder un de Foyeren a sou weider. Dat si scho Méiglechkeete fir vill Aarbechtsplazen ze schafen. Mir sinn der Meenung, esou kann een och de Chômage bekämpfen an d'Liewen och verbesseren, well d'Servicer besser funktionéieren.